Ilitum kopai kemelo pusi neli mathaponlo. Ilitum pa-an amuluk ke-ong, kam keklem apor mate sok kerot, pudokdok apor. Ilitum hem irit methang methang asai dorep apor tame, heloving pen ilitum alohi sarpo pen chenglok, APHLC asongja atum tame nangchetongdun thek apor. Lapen ladak Hamren a-constituency along tame, kedamtang apor ahut ason tame, nangtum nangkephurdun pak lapen nangkarjapdun, APHLC along nangkepangtangdun, arat pini lethot tame nangtum apor kachipi pen kevang pen labangso amei along nangchetongdun apor, neli nangtum aphan kachoro pajirponlo. Non, neli ahin pen tame lam kejaipon padingpon ave, ilitum along central pen ali sarpo mate central leaders tame dolang, alanglitum pen itum arjupon longji, lasi neli ahin pen aphrangsi nangtum aphan pachini ingtung ke lahenlo. Ilitum APHLC pini arni dak Karbi Anglong ke lake one of the strongest lapen one of the fastest growing political party pusi rat atum tame jongponlo. Lapen minang minang thekser atum tame Assam adetpi along tame ilitum aphan nangpangthekponlo. Athema pini APHLC arta ningkan throk tanglo, ningkan throk aphrang ilitum APHLC klembangphu bangpi atum pan chetote. Lapen labangso kachetote abangke lahenlo, halaso ahut National Party atum ilitum aphan nangkechak do. Halatum BJP atum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council charilo pulangte Autonomous State kevanji pu alam do. Halabangso alam kekroi, national alam karju, halaso pen APHLC along rat atum nangdun hai here masonsi theklong. Lapen APHLC aphan pan tangtangji political party pu rat atum mathathedet tahai. Sitame pini ningkan krehini pengchon tanglo, Tuliram Ronghang CEM kejapon, pini arni labangso Autonomous State ke itum aphan nangvanpi thekthedetlo. Lake rat atumsi pini thekphronglo, rat atumsi pini chiniphronglo, laso pen ke pini rat rong rup arlo abangke BJP a-workers mate BJP a-supporters ke ridam-et ta ilong theklongledet asonsi manlo. Kalima kalang, dak Hamren constituency amat tame, kedamtang MAC pen tame, ilitum ke haitang ble itum dak jong tame. Halabangso ahut tame, BJP atum jongsi free and fair election, rat atum aning kangsam a-party aphan jongsi vote pajok long pusonte, halabangso MAC ahut ilitum hai-et puke. Hai-etlo, rat atum APHLC aphansi ning kachethelo. Sita labangso abong ghosona RSS atum kacheplang katangnak pen halaso tame itum aphan parem bor-idetlo. Sita APHLC atum ingtonte, jo padap, jo parni, arve arni ta ilitum ingtonte. Rat along kedam, rat aphan kethan, rat aphan kemundam, rong asar atum pen kachingki, mekar methur atum pen kachethan, labang ilitum ingtonte. Ingtontedet ajok, pini APHLC ruling party kalipin tame dak APHLC alongsi amuluk ong munaklo. Kalima kalang di, lahenlo. Lasi, ilitum along amuluk ong munak apotsi, pini Team Karbi Anglong kachekrong, mate labangso BJP Bongo Sena atum ke kaprek akam keklem thekthedetlo. Akam keklem thek ke, lapen jo padap arni ajo tame latum kamatha ke, komantusi APHLC atum aphan kachonam longji ma, pu labangso atovar kachelanglo. Kali mati, sita Karbi Anglong arat, lapen APHLC arat, kachejorji atum arat kali. Ilitum asar J I Kathar, alangli kachejorji asongja kali. Lapen ilitum dak, Vothatlangso along neli amat tame, nanglitum amen pen, tangka pen, neli kachejorji abang kali rat atum. Choi kali, lasi, Tuliram Ronghang akehai, nanglitum jongle rong rup along dam sita, APHLC atum aphan kenamji puke, lake nangkroikre. Kroi ma kroikre rat atum? Kroikre kali. Lake neli le pu ilo pini Hamren arat ta, nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council asai hem arlo asi angtong nangpalilo je, rat aphan kerang ingtonnoi. Nanglitum keklemji asai nangtum cheklemnoi. APHLC atum keklemji asai nelitum cheklembomlo. Kali ma kalang di? Pini APHLC atum pulo, Karbi Anglong lapen NC Hills ke Sixth Schedule aron pensi kachari. Lasi labangso aron pensi itum aphan chari chalon nangji pusi ilitum ningjebomlo. Ilitum asar J I Kathar, labangso Sixth Schedule alam kethan ingtonte. Kopi apotlo ingtontedet ke, athema rat atum kachini atum dopiklang. Kapachini-etji aphan pini arni anta itum klembomlang. Sitame la BJP mate Team Karbi Anglong, Tuliram Ronghang atum abangke rat aphan kapamanghu, rat aphan kachongthui, rat aphan kether, kehap, lapen rat aphan gunda atum aphan toipo kapakidnap, hem kangsam nangne kebengji pu kapather, lasonsi alanglitum klemlo. Dak Hejong tame, pini dak Kolonga PS along tame, dak APHLC atum cherok to amei doji pu pen ke, tuve jo pangthang ladak adon tin hor ebong nangrom. Kali ma kalang? Hor keron pen, hor kapajun pen, kether kehap pen, Orunodoi aform longle, Orunodoi aform nangpipe, IOI hem nangpipe. Lapen nanglitum la kacheleng atovar sangti nangthokthe. Lahai kether kehap pen alanglitum aphan pini hem badokle kosonsi theklonglo. Sitame neli pini dak arat atum aphan name choningri kangtung. Alanglitum aphan neli pu kangton ingtungte, dak arat aphan tame neli pachini ingtung ke lahenlo. Nanglitum jongsi labangso Team Karbi Anglong, Tuliram Ronghang kejapon labangso council atum chokchelo pulo tangte, nanglitum methang ahem pen nangbar nangpo. Nanglitum jongsi kanghu aphan jongsi nepji pulo tangte, nanglitum methang ahem pen, nanglitum methang akut pen nangtepsi, lahenlo kachonghu abang, lahenlo Karbi Anglong adet kejor abang, lahenlo Karbi arat lapen tribal arat aphan kamintor abang, kamin nangtum nangjong thek nangpo. Kali ma kalang di? Sitame dak arat, Kolonga PS arat punoi, Karbi Anglong atong arat punoi, kechokche theklor ta nanglitum, nangli mek checharche, nangli no kangthong chekrongdet pulo tangte, nanglitum ta Tuliram Ronghang longle kachojor kachekroidun abangsi cheplangdetlo. Kali ma kalang? Nanglitum ta nangbardunde pulo tangte, MLA Bidya Sing Engleng, BJP MLA, mek langno kachoklem, nanglitum ta kachedondun pusi lake plangdetlo ante. Kali ma kalang? Lasi APHLC along kedo arat ke lake langding un-e. Pini Tuliram Ronghang dak ningkan 12 kachari pen Karbi Anglong alongle kachojor aphai nelitum paklang ingtung. Karbi Anglong alongle kachojor aphai, Tuliram Ronghang ningkan 12 kachari pen 1,50,200 achiri. 1,52,000 achiri ke la ningkan 12 angbongsi alangli company aphan chojor enlo. Tangte alangli aphan thekser ingtangrak, rat aphan kejaponji, kejapon thek a-CEM pu ilitum hok unlang ma? Hok un-elo kadi? Hok un-elo. Lasi nelitum APHLC atum ke jongdaklo. Longle kachojor chot pensi Karbi Anglong arat aphan kapaluji. Longle kachojor company aphan kachojor pensi Karbi Anglong arat aphan kalili kalanglang alam kethanji ke APHLC ke nangchedondunde. Lapen nangli jongsi klembomlang pulo tangte, penap pen ma nangli CEM anghoi pensi un-e. Lahelo itum rat aphan pachini ingtung ke. Jongsi nangli che-oi tungte pulo tangte, kali ma kalang? Mo hala sot ke nangli ning che-oi lagi. Poisa ta ikbinji, tangka ta ikbinji, nang longle ta chejor binji, nangli chainong ta chejor binji. Kali ma kalang? Lasi mesen aphan nangli mathalo pulo tangte, neli kechokchelo pu chukubira, pini arni nangli che-resign detnon, lake rat atum aphan ning samthulang. Choi kadi? Lalo. Lapen adon chu nelitum pu ingtung abang lahenlo. Non labangso a-BJP atum Assam angkangpi tame kachini abang dopiklo. Je lake Okhomia, Khilonjia Okhomia, Adivasi lapen tribal atum abirodhi mate akechokche alamsi keklemlok puke rat atum chini-etlo. Assam along thekser abangphu lapen itum kadokave ta chinilo, Zubeen Garg. Inut lun thekser abangphu tame, lapen rat aphan kanghonpik abang tame, alangli tame ningje kanglo je, Assam arat atum BJP aphan nangtum vote pipen pahairi pu ningje kang-etlo chiti ako ta. Ning do-i ma ave? Chokche puke Zubeen Garg ke ningje tekang-etlo. Lasi Assam adetpi arat atum tame non klembomlo, labangso alangli ke ningje tekang ahok alam pusi pubomlo, lasi pini arni Assam a-Chief Minister tame here duk asonsi ilitum theklonglo. Dak ilitum Karbi Anglong tame non rat aphan kachibai. Nelitum Team Karbi Anglong atumsi Jat asai ta klemji pusi alanglitum nangkechaklo. Kali ma kalang? Team Karbi Anglong atumsi rat aphan nelitum ke jat asai tame klempiji, nelitumsi ruling government, nelitumsi klempiji pusi Tuliram Ronghang along along CM interaction program along tame ningje ponlo. Tangte non border along, Tapat along, Meghalaya lapen Assam, interstate border along, haladak non kesung kepho ke Team Karbi Anglong atum klemdamlo ma? Klemdamde kedi. Sita alangtum rat aphan chipu ke, border alam punoi, longle phelang alam punoi, voreng avarsai punoi, government a-scheme punoi. Team Karbi Anglong atumsi klempo pu di. Non border along, non Karlitang, Oiruel Timung aphrang damjui tame alanglitum border alam kethang pangsam thekthedetlo. Border alam alangtum thang solution, permanent solution van thekthedetlo kedi. Lasi alanglitum abangke rat aphan kachechak apchot. Keklem abang ke thekthe. Lapen alanglitum keklem thek asai ke paklang-etlo. Bidya Sing Engleng kehai pa si paklangdaklo. Kali ma kalang? Lahenlo Team Karbi Anglong atum keklem thek akam ke, anpar ke thangdak kemesen akam ke klem thekthe. Sita election kapahai ilitum, MLA alanglitum an kapahai, MP kapahai, lapen MAC kapahai, lapen CEM kapangnilo. Lake itum autonomous state kapahai ke vansi itum alangtum kapangni. Lapen Karbi Anglong adui ahoi, border pen chenglok, longle phelang, longle patta pen chenglok, lapen forest along kedo atum arat atum, longle patta kave atum aphan, longle patta kipi nangji aphan, laheihui aphansi alanglitum aphan ilitum election kapahai mate CEM ahoi kapangnilong. Sita pini arni abangke keklem ning asai ke alanglitum cheklemkledet do. Lasi nelitum non, ilitum kadokave tame non APHLC arat pen tribal atum aphan do-an aphan tame ilitum chohangbomlo. Lapen Khilonjia Okhomia pen chenglok, Adivasi pen chenglok, Boro atum aphan pen chenglok, kaprek kaprek a-tribe tame ilitum along nangkecherapdunji aphan non, nangkarjapdunji aphan birta kimi ilitum along vangbomlo. Choi kedi, party aphan ke Karbi Anglong pen ke langroi kevar damlo. Non bo election ke. Choi kedi, non kapangtangji lake regional political party lake APHLC si Karbi Anglong government charipo, latumsi rat aphan kerai asai abangke klemponpo. Choi bodi, lalo. Lapen ilitum aphan nangpuriti, rat aphan alanglitum aphan nangpiti, APHLC atum ke, latum ke keklem ajakong ave pusi itum aphan nangpuriti. Ilitum aphan latum ke rat aphan rap thekthelang pusi kipuriti. Sita BJP atum mate labangso a-Team Karbi Anglong kachekrong atum 18,000, 18,000 alongle company mate solar project aphan kachojor damji pu, kuti 400 akuti pen kachojor damji pulo, APHLC atum government kalipin name rat amuluk thurpak pen chesong amat kuti 400 apoisa nelitum vardun chot pachilui chot. Kete ipono kedi, alanglitum kethe kachekrong atum Development Bank pen anta pini arni chovan thekthedetlo kedi. Chovan thekthedetlo alanglitum. Lapen van ta nangne, nelitum ke kroikre. Athema labangso kuti 400 atangka ke lake Karbi Anglong mate Karbi arat, Karbi rong asar ke, rong asar atum kesengdam alongle alangtum kachojor abang laso tangka kevan. Sita APHLC asongja, ilitum asar J I Kathar thekser ajok ilitum aphan nangparedunlo. Ha, Italy adet, arong ke, areng kelok adet an dam pen labangso apor itum kham kedun cheklo, pavedetlo itum. Lason thakthaksi dolang ilitum kachesong. Ilitum APHLC atum autonomous state hanghe pusi itum aphan nangpu. Memorandum ipak atheklongle pusi kipu. Sita nanglitum Tuliram Ronghang pen chenglok, BJP IT cell pen chenglok, Amarsing Tisso pen chenglok, MLA bangpho nangtum BJP MLA, APHLC office abang la nanghumri noi, autonomous state a-memorandum nelitum abui do, abui nanglitum nangpaklang gaji. Choi kedi, lahelo itum kethak ning alanglitum aphan. La-anchot ta kalilang, West Karbi Anglong, homosti sirkep, nelitum rally klemlo. Kopi apotlo rally keklem ke? Autonomous state kachehang rally. Lapen la ni sirkep angbong nelitum arnisi ta ingtonte. Arnisi ta ingtonte. Police pen kachingbai kachehap nelitum kachesap nelitum ingtonte. Halabangso rally along nelitum autonomous state kehang apot Komatlo case nangkepidun abang ke? Nelitum bang kep atum aphan case nangpi lake, BJP atumsi case nangkepi. Jongsi BJP aparty autonomous state hangji pulo tangte, ilitum APHLC atum autonomous state kehang arat atum aphan police pen nangkapasap, ilitum aphan jail nangkebe, lapen ilitum aphan areng ahu nangkepaso ke, alanglitum ke autonomous state kehang ke atumlo kadi, klangdaklo kadi, lahenlo itum. Lapen ilitum kachesong, kachesong pangtar kali. Non labangso rally, ni sirkep a-rally ilitum keklem. Police atum aron re pen areng ahu itum aphan nangpaselo. Areng ahu nangpaso pen police atum chokche pu itum Human Rights Commission ha Guwahati office along itum complain pidamlo. Complain pidamlo, police atum rat aphan autonomous state a-rally kedun apot, aron re pen ketheng kechok, avi akeng aduk re kesap apot, aron re pen itum police atum adai tuneng pu itum aron pidamlo. Alo pidamlo, complain pidamlo, petition pidamlo. Halabangso petition along komat man ma la rally ahut police pen areng keso atum, Assam Police atum inut pen 15,000 adai tunangji, 15,000 lapen ningkan 5, ne ningkan 4 tanglo, halaso interest pensi pinangji pusi itum lo pidam-etlo. Lapen non adai, lasi, itum ke aron lasi. Non itum anang thengphru hu man itum tene jaji pu kali. Nelitum ningkan 10 noi, ningkan 15 noi, laso aron kachesong pen itum tenene, lapen labangso police atum adai nangtum, APHLC atum palongvek ti lake. Joi kedi, lasi nangtum phere nangne, kachesong along klam along kevang aphan phere nangne, sitame, muhajong neli pu-etlo, nanglitum jongsi kechokche theklor aphan, chainong kachonghu theklor aphan, lapen komatne, kopine longle kachojor chonghu theklor aphan, lapen kopine Orunodoi aphan nangli kechokche nangkether ha pen theklor aphan jongsi nanglitum jong haihe, pu haihe pulo tangte lake, nanglitum amat tame kachonghu atum along kachedondun atumlo. Lasi rat atum nangbarlo, APHLC ahong klam along ilitum ahokpet pen chesong lonang, non kevangji assembly election tame ilitum ahokpet pen chesong ponlonang, manghu hepin pen chesong ponlonang, lapen ilitum assembly election ke lake Dispur along ilitum tame MLA anghoi chot kali, ilitum APHLC atumsi minister anghoi ta longvekji pu abangke ilitum chakta enlo. Non BJP atum, non birak nai, pini arni alangli homosti 26 ta BJP si haithailo pu chipulo. MLA anghoi pho ta, phli ta BJP si hai-etlo pu chipulo. Tangte kehai nangji anghoi si kavelo. Sita pini ilitum arjulonglo, BJP along pini HAD minister bon ta ave. Karbi lapen Dimasa tribal atum aphan inghoi isivet minister kapanong do. Labangso anghoi anta pini BJP mate Tuliram Ronghang kachari atum pavedet, si ilitum theklonglo. Lasi APHLC atum power vang mate puthot lahai HAD minister pen chenglo. Hadak Dispur along MLA jongjong chot kali, halahai ta itum kapalong aphan itum bor-i pon nangpo. Lalo. Lapen non, ilitum non kevangji lang ke ilitum cherok tok khangjang nang. Cherok tok khangjang nang. Athema ilitum aphan, ilitum rong rup along non, uvemi atum non, lo kacharli do sita, voreng avarsai kachoklemji aphan ajakong pipe. Kali ma kalang? Voreng avarsai kachoklemji aphan ajakong pipe jo, ilitum abong marli, mate ilitum akorte ingjir atum pini, ha Chennai, Bangalore, Kerala, Tamil Nadu si chongdap damnanglo. Haladak kachongdap damnang latum mesen asakuri kali. Sangti kapaplang dong ho, hem kapaplang dong ho, kopine keduk bat bat akai si latum choklem damnang. Sita alanglitum kaporhe kedo atumlo. Sita dak Karbi Anglong along avarsai piponpe. Lasi APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, ilitum youth atum, mate uve kimi atum tame kacharli kedo atum aphan anke, voreng avarsai mate kaprek kaprek, bihar bipar kachiklem ajakong tame, ilitum kipi ponji aphan itum bor-i ponnang. Joi kade, sita non BJP kachari bom a-government atum, ilitum Karbi osomar atum aphan, tribal atum aphan, voreng avarsai pi ingtungte. Jongsi ahok ahak, voreng avarsai pi ingtung pulo tangte, non het jong Guwahati, mate Dispur along HAD minister pen, voreng avarsai pangdak ponlo. Halabangso voreng avarsai along, bang 250 anghoi do. Bang 250 anghoi pen, Karbi kelongdun inutvet. Lapen nelitum pini anta ribomlo. Labangso Karbi inut konat ma pu nelitum ribomlo. Nelitum poho karvak-i pu. Lasi nangtum arong pen to kelong ma, jongsi long pulote, pini a-meeting pen nelitum chotha ingtung. Alangliphan chetong nam ingtung. Je alangli kachepalongdun thek apot, nelitum poho karvak kami aphan nelitum si, chiri-dilo. Lasi non, alanglitum pi ingtungte, jongsi pi ingtung pulote, lake Karbi atum aphansi pipo. Lapen lo kethan a-department. Lo kethan a-department along ke hekser nangji pulo tangte, TET dun nangji pulo. Teacher eligibility test pen TET pass nangji pulo. Tangte non itum Karbi atum tame TET kepass tang atum bang 700 do. Bang 700 do non TET kepass tang atum. Tangte la non phetjong bang 250 anghoi along atum pi apotlo pidundedet ke. Lang bang 700 atum aphan pi apotlo laso anghoi along pangdun longledet ke. Lasi, laso BJP a-party lake, tribal atum aphan kelang a-party kali pu abangke dak klangdak angjang. Choi ke di, la-an ta kalilang. Voreng varsai alam si itum chethanlo. Non ke rong rup abepar alam le itum chethan na. Non pilo kacheplang. Dak ilitum along ke